¿Cómo logré una buena convivencia entre mi perrita y mis agapornis? Cala llegó a casa siendo cachorrito. ¡Ay, cosita! Y tenía muchas ganas de jugar. ¡Muchas! Pero Porni y Piu siempre han tenido espacios seguros, zonas altas donde estar tranquilos. Cala sentía curiosidad, pero la acompañamos para redirigir su atención hacia los juguetes. Porni y Piu, por su parte, nunca se han asustado de su presencia. Al contrario, también les picaba la curiosidad. Y a día de hoy incluso intentan acercarse. Para mí hay 3 puntos clave: observar actitudes, darles espacios seguros, y aunque logremos una buena relación, siempre hay que estar presentes, pendientes de que todo sigue en calma.